Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп адырраҭара «Агәҭыха». Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Аԥсны атәылауаҩ шәҟәқәа рыԥсахра аус аҿы еиуеиԥшым азҵаарақәа зны-зынла ирызцәырҵуеит ҳуааԥсыра. Убри аганахьала ҳредакциагьы иадҵаалахьеит. Ишԥамҩаԥысуеи иахьазы уи апроцесс, иҟои уадаҩрақәас? Ҳуааԥсыра еиҭахгьы ирзеиҭаҳҳәап аусурақәа рцашьа. Ҳастудиа исасцәаны иаҭәоуп Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба, ареспублика аҩныҵҟатәи аусқәа апаспорт усбарҭа аиҳабы Даур Ҵолакиа. Ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, бзиала шәаабеит. Ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, мызқәак раԥхьа иара абри атемала абри астудиаҿы шәареи ҳареи ҳаиқәшәеит. Усҟан иазгәашәҭеит, маи мзазы, маи 17 рзыҳәан, агха смыхьуазар, апаспортқәа, 18, апаспортқәа рыҭара аус хацыркхоит ҳәа, иара ус иагьыҟалеит. Иахьазы Аҟәеи Аҟәа араиони рыҟны мацароуп апаспортқәа ахьрырҭо. Избан егьырҭ араионқәа рҟны апроцесс зымцо, Шамиль Омар-иԥа? Ҷыдала иара апаспорттә маҵура аусушьа, аусура нас ишаҿу уи Даур иҳәап иара, аха нас абри азҵаара анҳабҭа, маи 18 рзы апрезентациа ыҟан, абри асистема ԥҵаны иҳарҭеит. Урыстәылатәи иааз, ижәдыруеит, Госзнак ахаҭарнакцәа, ахада аԥхьа днаргыланы апрезентациа ҳаман. Убри инаркны апилот проект ҳәа изырҳәо аԥхьанатәи убри аусура иалагеит. Абыржәгьы убри апроцесс мҩаԥысуеит, убри аҽны инаркны апаспортқәа ауаа ирыҭан, уи баша-маша акәым, апаспортҵәҟьа рымоуп, рџьыба иҭоуп, рхы иадырхәартә ҟалоит. Иара апаспортгьы закәу, зеиԥшроу зегьы ижәдыруеит, нас ҩынтә-хынтә-жәантә иаҳҳәахьеит, зны-зынла, нас убрысгьы гәаанагара сымоуп, абри апаспорт, паспорт, усҟак ҳзалацәажәо, абри зегьы еилкаауп, уи апроцесс мҩаԥысуеит. Ари асистема иаԥаҳҵаз хәыҷык иҿыцуп, аха дара аинспекторцәа ишырҳәо, гәахәарала иҳадаҳкылон, иҿыцуп, аха абри иҟаз аҵкьыс иаҳа имариоуп, аха уигьы ашьцылара аҭахуп. Уа нас абыржәы Даур нас иқәҵарақәа рыла убра араион цыԥхьаӡа иҟоу апаспорт ҟәшақәа ааины Аҟәа апаспорт маҵураҿы убра имҩаԥыргоит аҵара, ирҵоит асистема нас, шьшьыҳәа нас иашьцылоит. Ари акы, аҩбатәи, макьана араионқәа рҿы ҳзаламгаз, иаҿуп абри асистема, иара иаҭаху, аимадара аҭахуп, ари аимадара жәазар, убри инамаданы иаҿуп аусурақәа, акабель шьҭарҵахьеит, раионк ҳасабала ишьҭоуп, абыржәы ақалақьқәа, хқалақьк Аҟәа, мап, Аҟәа аамышьҭахь, Аҟәа араион иаҵанакуа апаспорт ҟәша ада, Гәдоуҭа, Гагра, Афон Ҿыц, имазеиуп, имазеиуп ҳәа уа аҭел аимадара нагоуп уаанӡа. Абыржәы иаҭаху убра нас иара иҟоу, иҳамоу абри амаҭәарқәа, нас атехника зауҳәо, убри наганы аибыҭара. Уигьы хара имакәа, мчыбжьык, 10 мш аҩныҵҟа уигьы мҩаԥысуеит. Нас аҵара ирҵаз убри Афонтәи, Гагратәи, Гәдоуҭатәи апаспорт ҟәшақәа реиҳабацәа, рахаҭарнакцәа, аусзуҩқәа, инспекторцәа, убырҭ ашьшьыҳәа аӡәы акакала, ҩакала иалагоит апаспорт аҭарагьы. Ари асистема ҟаҳамҵаргьы ԥсыхәа ыҟамызт, изыхҟьаз зегьы ижәдыруеит, аиҭаҳәара салагаӡом. Насгьы шьоукы ма ишьыцуама, ма сыздырам, сгәаанагара ҳәан-сҳәан ацырҵоит, аԥара рфеит, ани ҟарҵеит, конкурс аӡәы даиааин, ҽаӡәы ирҭеит, уи зегьы хәмарроуп, уи зегьы мцуп, иарԥхашьоит, иаламцәажәар иаҳа еиӷьуп, избанзар нас аҭак ҳамоуп, телехәаԥшрала аконкурс аума, зегьы телехәаԥшрала иҭыхын, шәа шәҿы, шәархив аҿы иҟоуп, зегьы уа иубарҭоуп, уа проблема ҳәа акгьы амаӡам. Убри азыҳәан уи ацәажәара ҳаҟәыҵып, ҳәан-сҳәанқәа иаҳа еиӷьуп, абри ацхыраара ҟаҵаны, ажәлар рахьгьы аԥхьара ҟасҵоит абыржәы схы иархәаны, шәааила, иаҭаху ақьаадқәа, адокумент, нас ҿыц, апаспорт ҿыц агара азыҳәан, ақьаадқәа ашәҭала. Нас иара уа аамҭак, ҿҳәарак амоуп, убри инамаданы, нас игәаҭаны, ишәаны, изаны зҳәаз еиԥш убри апаспорт асистема ҿыц ҳхы иархәаны ҳҽаҳрыцқьароуп. Убас уҳәозар, избанзар, ирацәаны ижәдыруеит, Жәлар Реизара, апарламент ақәҵарақәа ишьҭнахыз знык, ҩынтә, хынтә убри иазкны, Аслан Кобахиа ихагылаз акомиссиа, зхагылаз акомиссиа иҳәон, апаспорт изыхәҭамыз ирацәаны ироут, уи мрагыларатәи Аԥсны мацара акәӡам, амраҭашәарахьгьы Аҟәагьы убри асистемала ҳҽаҳрыцқьароуп, изыхәҭам аԥсуа тәылауаҩра змам ауаҩԥсы аԥсуа паспорт имамзароуп. Иаҳҭоз иамцхәрааз, уи даҽа зҵаароуп, уигьы нас ҳазхиоуп, уигьы ҟаҳҵоит. Абас хәыҷык саланагалеит, аха, абас аҭак ҟасҵо. Адокументқәа ртәы анышәҳәа, усҟан шәареи ҳареи ҳанеиқәшәоз абри астудиаҟны убыс азгәашәҭеит, абри апроцесс ҳармариар ҳҭахуп ҳәа. Иарбан документқәоу ауаҩы ииҭаху? Апроцесс иҳармариар ҳҭахуп, уи иаҳҳәеит, усҟан ишаҳҳәаз ауп уажәы ианҳадаҳкылогьы, ишҳадаҳкыло, нас ԥаса ажәлар адомоуправление ицар акәын, уантәи ақьаадқәа иааргар акәын, еиҭа иҵегь ирҭахқәаз аҟан, военкомат, адрес бюро аҟынтәи иааргар акәын. Урҭ зегьы ҳаҟәыҵны ауаҩы данааи, имоуп ижәытәтәи ипаспорт, аира зыршаҳаҭу, свидетельство о рождении захьӡу, домовая книга захьӡу, убырҭ ахԥагьы еиқәыршәаны ифотографиа иман дааиуеит, ианкета хеирҭәаауеит, нас аинспектор длыдылкылоит, уагь хазы ихарҭәаахоит. Убриоуп иркьаҿны ҳәа усҟан ҳазлацәажәоз, абарҭ зегьы анахь ицо, арахь ицо имныҟәаларц азыҳәан зегьы иара аҭыԥ аан аҟаҵара. Убри усоуп иара ҳшаҿугьы, иара уажәыгьы. Егьыс ус акәымкәа, нас, џьара зҵаарақәак ицәырҵыр, иҵегь ҳазҳәо иҟалоит, аус ахьиуаз, аҵара даналгаз, иаҭахны иаҳбар, урҭгьы ҳаҳәар иҟалоит. Уи иаанагаӡом зегьы уи ирҭахуп ҳәа. Аԥара иаҳҳәахьан, иаҳҳәеит, апошлина 30 мааҭ иҟоуп, иара апаспорт 430 мааҭ, 450 мааҭ уи иршоит банк аҟан, уи апаспортни астолқәа рҟан аӡәгьы ишәаӡом, аквитанциа иааргоит ишыршәаз ала, убригьы убрахь убарҭ ақьаадқәа рҟан иаанхоит. Нас ацәажәарақәа иҟоуп, ус 15 минуҭ, 20 минуҭ роуп иаҭаху, уи 15 минуҭ, 20 минуҭ иахьа ҳагозар, уаҵәы-уаҵәашьҭахь иҵегьгьы имаҷны аамҭа аго иалагоит. Ауаҩы дааин абри иаҳҳәаз зегьы еиқәыршәаны иҟаҵаны даноуҳажьуа. Аха уи иаанагаӡом 15 минуҭ рыла апаспорт ҟаҵаны инапы иаҳаркит ҳәа. Уи иара аамҭақәа амоуп, мчыбжьык, 10 мш, 15 мш, џьара уахьахәаԥшыша ыҟоуп, узхәаԥшыша ыҟоуп, убри рдыруазар исҭахуп, избанзар ианнеиуа абыржәгьы нас аԥсуа паспорт ианырҭаху, ирҳәоит, ишәымҳәази, 15 минуҭ рыла иҟалоит, сааҭ бжак ала иҟалоит ҳәа. Уи аӡәгьы имҳәаӡеит, уи иаҳҳәаз убри ауп ҳара, убри зегьы иҟаҵаны уаҩы дмыргәамҵкәа убри иаҳҳәаз аамҭала иҳадкылан доуҳашьҭуеит. Нас иҟоуп аҭел иаанижьуеит, ианаҟаҵо ирзасуеит, ирарҳәоит, шәааи, ижәга. Ааи, уи даауа дцо дыбжьаӡам, иаанижьуеит, дызлаҳаԥшаауа изасуеит, иарҳәоит, данааиша аҽны дааиуеит, игоит, убысоуп ишыҟоу. Иахьазы ирацәаҩны ирыԥсаххьоума? Иахьазыҳәан уи абри апилот проект ҳәа иаҵанакуаз иҭагӡаны 200 паспорт рҟынӡа ираҳҭаз. Егьыс иахьа ираҳҭаран иҟоу 68 роуп иҟоу. Ауаа заҟа ирҳәо ацԥыҳәара рымаӡам инеины иҳаԥсахындаз ҳәа. Насгьы ари ареферендум иалагаанӡа абжеиҳараҩык ирыԥсахит, аамҭа ишрымоу ирбоит, аццакыра рымаӡам. Егьыс иааир ҳа ҳахиоуп адкылара азыҳәан. Шәалацәажәон, сара шәажәа ԥысҟеит ҳәа сыҟоуп. Абри уажәы апаспортқәа назго аԥсахра азыҳәан, зегь ракәымзаргьы, ҳагәҩарас ижәбо ауаа, агәҩара шәызцәырызго, иҵегь иҭышәҵаауеит, агәаҭарақәа мҩаԥаҳгоит ҳәа сашәҳәеит шәареи, Ааи, ааи, уи убри ауми нас исҳәо, убри. Убри атәы иаҳа инарҭбаан, дазусҭада убри гәашәҭо, дышԥагәашәҭо? Убригьы убра иҟоуп, иара аамҭақәа 94 инаркны 99-нӡа абра инхоз, иҟаз, убри атәылауаҩра имоуп, ус ами, гражданство ҳәа ирҳәо. Аха убра моментқәак иҟоуп, убри абжьара даныҟамыз, убри гәаҭатәуп, еилкаатәуп, даҟазма, даҟамызма, атәылауаҩра имоума, имамма. Избанзар, ари ԥаса еиԥш, уажәы зегьы иааиз, иахьа иааиз зегьы ирыҭаны иаҳзоужьӡом. Даԥсуазаргьы дгәаҭатәхоит, дақырҭуазаргьы дгәаҭатәхоит, даҽа тәым милаҭзаргьы дгәаҭатәхоит. Уи азыҳәан агәамҵра аҭахӡам, еилкаахоит, игәаҭатәхоит, ихәҭазар, уигьы иарҳәоит, ихәҭамзар, уааи ҳәа иарҳәоит, изакә азыҳәан имам. аиоура. Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы змоу, аха ара атәылауаҩра змам, убырҭ рызҵаара, иаҳҳәап, Нхыҵ Кавказ ҳашьцәагьы иҟами ус иҟоу, убырҭ ироуама? Убырҭ ироуеит, изҭаху иааны апаспорт роухьеит, ҳәарада. Аԥсны, аԥсуа ҳәынҭқарратә тәылауаҩра змоу, аԥсуа паспорт имоу рҟалаӡом. Аԥсуа паспорт ари адокументуп, уи атәылауаҩра змоу иоуроуп. Абра Даур иҳәон, зегь аԥхьанатә абри 15 минуҭк, уи ҳәарада, еиҳа-еиҳа идырласуеит. Иҟоуп инспектор, 3-4 минуҭ лҭахуп убри. Насгьы убра игәаҳҭаз ала, аус ахьынӡауа, анкьа фцырак ҳаман, раионк цыԥхьаӡа акака абри асканер зыҳәҳәо. Убра инеиуан, убра нас нацәкьыс ашьҭа ааныжьны иааны ақьаад рыманы ицоз, уажәы ҭыԥ цыԥхьаӡа иамоуп. Аха уигьы ҳаазхәыцын, уигьы маҷзар ҟалап, иҳарццакырц азы иҟаҵоуп ари асистемаҿы 20-ҩык инспекторцәа ацуп, Аԥсны иахьынӡанаӡааӡо 20-ҩык, апаспорт ҟәша цыԥхьаӡа зынӡа иадукылар 20-ҩык ыҟоуп. Акака аӡәаӡәа ироуеит убри асканер захьӡу, избанзар ианнеиуа ауаа иаҳа-иаҳа иарццакуеит ари аусура. 20-ҩык шәаазхәыц, уажәы 40, 30, 40 ҽнак ирыдыркыло убра аҟынӡа инеир, иаашәыԥхьаӡа ари лассы-лассы иара асистема аҭнажьра иалшоит, иара апринтерқәа иҳамоу уи сааҭк 80 аҟынӡа иҭнажьуеит, ирмарианы инавгар. Ауаа неиӡом, ауаа неиӡом. Насгьы убри закә гәаанагара роуеит, уара, телехәаԥшрала иаҳҳәон, абри 15 минуҭк, 20, 10 минуҭк ҳамҳәеи, абри иааҟаҵаны дҩагылан, спаспорт абаҟоу? Убри аттаҟ ҳәа иааирҭо џьишьоит, уи ақьаадқәа рыдыркылеит. Уи ҩымш-хымш иҩуа асправкақәа анира знык еизганы дмааи, убри аҭыԥ аҿы зегьы рыдыркылоит, 10, 15 минуҭк даурышьҭуеит, аҩныҟа уца. Нас уа иануп аҭел, анкьа уи ыҟаӡамызт, ишыздыруа еиԥш, иҭелгьы аанижьроуп, ианмазеихьа ипаспорт, ҭел изасуеит, уааи, ига упаспорт, дааны, иҳармариеит иахьынӡалшо. Ари иҭҵааны изыхәҭоу, изыхәҭам ҳәа зегьы абас ирылаҳажьыр азин ҳамаӡам. Ари ҳара, аурысшәа иҳәозар, не от хорошей жизни, да, ҳалагеит ари апроцесс. Уажә Даур имоу апаспортқәа уажә иахьа ажәытә 2006 рзы иҭҳажьыз даараӡа ирацәоуп. Даҽа 3-4 шықәса иҳазхон, аха иамуит, ижәдыруеит, 2014 изыхҟьаз ахҭысқәа зегьы убри инамаданы, абри ҳара ҿыц системагьы ҳзалагеит, иара апаспорт мацара акәым, система. Избанзар, еиҭах исҳәоит, еиҭасҳәоит, ҳаҽаҳрыцқьароуп. Изыхәҭоу изыхәҭам. Уи иаанагаӡом, изыхәҭам, уажәы џьара нас ак ҟаҵаны, гызмалрала даҽакала сыздырам, иԥшааит џьара алшарақәа, паспорт иоуит. Уи иаанагаӡом адырҩаҽны депорт уца, Аԥсны уалс, мап. Уи иҟоуп даҽа қьаадқәа, вид на жительство, нас анхаразы азин шәҟәума, даҽакума, даҽакума, уи аганахьгьы уи зынӡа Аԥсны аӡәгьы далаҳҵаӡом, аха иаҳныруазароуп, атәылауаҩра змоу измам. Ижәдыруеит, азакәан иҳәоит зегьы атәылауаҩра змоу ауаҩԥсы дызусҭоу, аԥсуаа ртәы мариоуп, аԥсуа абазақәа адунеи иахьынӡанаӡааӡо зегьы Аԥсны тәылауаҩра рымоуп ҳәа ҳазакәан иҳәоит, аха аԥсуа абазақәа мацара ҳанхаӡом ҳаԥсадгьыл аҿы, убри инамаданы ҳаилыркаароуп. Агәамҵра аҭахӡам, абра шьоукы-шьоукы агазеҭ агьы ркьыԥхьуеит, люди второго сорта, мап, ҳәарада, иҟалаӡом уи аҳәара, аха иҟоу апроблемақәагьы ҳаӡбароуп. Шықәсык ҳаагәаҟып, фымз, ну, иааиуа мартынӡа ҳаргәаҟыр ҟалоит хәыҷӡак, аха нас ҳаманшәалан, насгьы хыԥхьаӡарала шаҟаҩ ҳаҟада, атәылауаҩра змоу, измам, ани ари зегьы иԥхьаӡаны, ишәаны, изаны иҳамазаауеит. Уи кыр иаԥсоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Шамиль Омар-иԥа, абри зыхәҭоу изыхәҭам иартәы анаҳҳәо, абри Гал араион макьана иӡбаны ишьақәыргылахахьоума, ишрырҭо Гал араион инхо убарҭ рус шԥаҟоу? Исҳәон, исҳәаз еиҭасҳәоит, сара аԥхьанатә апаспорт Аԥсны атәылауаҩра змоу убриоуп, аԥхьанатә апаспорт зауа. Уи атәылауаҩра змоу 2014 рзы алхрақәа иҟаз зегьы Галаа рҽаладырхәит, аиеи, нас рхыԥхьаӡарала усҟак ирацәамызт, аха ишыжәдыруа еиԥш, уаанӡа ҩынтә, 13 рзгьы, 14 рзгьы, Жәлар Реизара, Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ирыдыркылеит ақәҵарақәа, абри нас, абри ашықәс инаркны апаспорт зауз атәылауаҩра имаӡам ҳәа, нас уи азакәан еилаганы ирырҭон, убри азыҳәан урҭ ирыхәҭаӡам аԥсуа паспорт. Аԥсны атәылауаҩ ипаспорт аҩныҵҟатәи, аха азин шәҟәы ҳәа иаҳкьыԥхьит ирацәаӡаны, нас дара ирызхаша дароума уи анаҩсгьы. Вот, убырҭ убрахь инарханы убри роуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Уажәы хәыҷык апарламент аус адулара иаҿуп, знык қәҵарақәак рыдыркылеит, уажәы хәыҷык аиҭакрақәак ҟарҵароуп, избанзар азакәан иаҳәароуп убри ишыҟаҵатәу. Азакәан иара абри ихәҭоуп ҳәа аамышьҭахь, иара арегламент ҳәа акы амоуп, амеханизмқәак аҵоуп, анормативтә актқәа убри зегьы аҭахуп, ауаҩԥсы ишиуҭаша шәаны изаны зегьы, избанзар еиҭа иаҳцәеиламлааит ҳәа ус. Макьана уа хәыҷык аццакра ҟаҳҵаӡом, аха иаҳааигәахеит убри азҵаара аӡбара. Апарламент, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада убри нас иаҿуп убри аус аӡбара. Урҭгьы ироуеит, ҳәарада, Аԥсны инхо ауааԥсыра, Аԥсны атәылауаҩра имоу, имам, аха еихау, аха Аԥсны инхо иҟоуп, нас, ақырҭуа тәылауаҩра змоу, имаҷымкәа иаҳдыруеит, Ҭемур Надараиа иҟаиҵахьеит. Вот, урҭгьы Аԥсны инымхо, абра Аԥсны имиир, убырҭгьы џьара қьаадк шәҟәык рымазароуп, узусҭада ҳәа аӡәы дааникыларгьы, иааҭыганы абри сасуп ҳәа иирбаша қьаадк, уигьы ҟалоит. Иара убас уи Гал араион инхо мацара ракәым, зегьы нас имаӡаӡам, зегьы ижәдыруеит, ақырҭцәа Урыстәыла инхогьы аԥсуа паспортқәа змоу шырацәоу. Ну, уи азҵаарагьы иблит. Убри, убри зыҟаҳҵаз асистема аԥхьанатә ҳара нас ҳаҿын, ҷыдала саргьы нас усҟан мацара гәыԥ аус ауан. Убра упаспорт ҟәыкәшахьы умаакәа, уара апаспорт уоур ҟалашьа амаӡам. Хаҭала уара умаакәа, асистема иунаҭаӡом. Аа, Даур ухаҵкы суҳәоит, ауа ҭынха уҳәаргьы, Даур иҭаххаргьы илшаӡом. Уара игәакьа, иашьа гәакьа дааргьы, изыздырам, зынӡа изааигәоу, иԥа днеиргьы изилшаӡом, избанзар, ну, днеир усгьы иоуеит, аха нас диҳәап. Избанзар, убыс иаԥҵоуп убри асистема, уаныцәкьыс, убра гәамҭакәа, иара асистема иаднакылаӡом аинформациа. Убри иаднамкылакәа излаунаҭои, иакьыԥхьӡом. Убри азыҳәан убригьы ҳаӡбеит. Ас иара имҳәааит, абна итәан, ара ироуеит. Урҭ иҟаз зегьы блит, избанзар, асистема аҽеиҵнахыр, нас, апаспорт ҟәшақәа 10 ҳамоуп, убри цыԥхьаӡа аус аура ианалагалак, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иқәҵарала абри 2006-тәи апаспорт ииҭаз иаанкылахоит. Уи аҿҳәара амоу амам, уи аӡәгьы дахәаԥшӡом, иаанкылахоит. Абри анаҩс, ари апаспорт аус ауӡом. Инеины ирыԥсахыр акәхоит. Имааз имсахыз уи нас ҳамҭаны имазаауеит, абри реликвиак ҳасабала, абри аҭоурых аамҭатәи. Насгьы ҳацәажәон, уи Даургьы дақәшаҳаҭуп, ишыздыруа еиԥш, апаспортқәа рымаҳхӡом, абри аԥхьанатәи ҳауа, избанзар, ари ҭоурыхуп, Аԥсны Аҳәынҭқарра абри аԥхьаӡатәи аҭоурых ахьынӡаҳамоу, аԥхьаӡатәи апаспорт иҳамаз абри акәын. Убри инамаданы, абри ҳамҭаны ауаҩԥсы изаанҳажьуеит, изҭаху, изҭахым, нас иаанижьып, дцап, аха изҭаху убас изаанҳажьуеит, убри азы проблемакгьы амаӡам. Даур Владимир-иԥа, абри аформа ажәбатәи аномер змоу зегьы ирырҭома? Зегьы ҳәан, уигьы ари, нас, ауаа зегьы ишырҳәо, иҟьаны зегьы аӡәгьы ирылеиҵаӡом. Убрагьы ҳахәаԥшуеит, нас, ԥсыхәа измам, Избан акәзар, агәаанагара ыҟоуп, убри зегьы змоу аԥсуа паспортқәа рырҭоит. Ишәасҳәоит уигьы, абри аформа 10 ҳәа ианцәыраҳга, уҩыза ацәажәарақәа иҟалеит, еиҭа иалагеит, ари, нас аԥхьаҟа ауаҩы ихы ирхәоит, апаспорт иоуеит ҳәа. Ари акагьы аӡәгьы ихы изархәаӡом. Ари қьаадуп ҩымз. Ҩымз рнеишьа иара акагьы иаԥсаӡам. Уи аформала акагьы изаахәаӡом, акагьы изыҭиӡом. Иацы Гал саҟан, убра вопросқәак ҳарҭон, иҳарҭон, закәи, нас, зысрок цахьоу, аправа зыԥсахыр изҭаху, амашьына иақәтәоу, убригьы рзыԥсахӡом, избанзар, ари изыӡбо убри азыҳәаноуп, Қырҭтәыла ацара-аара ҳәан. Урыстәылагьы изцаӡом, џьаргьы изцаӡом. Абра Аԥсны аҩныҵҟа иаланыҟәарц, насгьы убра зехьынџьара аҳәаа рыхьчоит аурысцәа. Уа иааныркылоит, уа иааныркылоит, рыхьӡ зҳәо акагьы рымаӡам. Убри азыҳәан убырҭ ирымоуп аҩныҵҟа иаланыҟәаларц. Уи иаанагаӡом, убри изаҳҭаз рызегь уаҵәы аԥсуа паспорт роуеит. Урҭ уахь иаҵанакӡом. Уи ирдыраат ажәлар, акагьы ишаҵанамкуа, акагьы ишаԥсам. Абри азҵаара, абри Даур нас ииҳәаз сақәшаҳаҭуп. 2005-нӡа абри аҿыц Аԥсны атәылауаҩра закон иҳадаҳкылаз ҟалаанӡа аус ауан Аԥсны аҳәынҭқарра, анкьатәи СССР аҳәынҭқарра азакәанқәа, аусԥҟақәа, убарҭ убри ала уа ианын форма номер 10 заҳәо, уи иҭан атәылауаҩра змоу уаҩԥсы, аамҭала апаспорт зырӡыз ани, нас абас, уи нас атәылауаҩра имоуп ҳәа, 2005 рзы азакәан ҳадаҳкылеит. Форма номер 10 уа ианӡам, атәылауаҩра хазуп, ари хазуп, зегьы. Уажәы аамҭала уа изрырҭо, Ҭемур Хәыхәыт-иԥа нас идыруеит, уа нас араион дахагылоуп, ауааԥсыра нас уахь ацара-аара ауа аҭынхацәа рымоуп, ҳаргьы нас иҳамдыруеи, уи зегьы ҳауаауп, ҳәарада, нас уажәы Қырҭтәыла ҳара иҳаиӷацәоуп, аха иахьа нас аҭагылазаашьа хада даҽакуп. Еиҭанаиааир рҭахуп, дызлацо, дызлаауа ус баша қьаадла душьҭыр ҟалаӡом, убри аамҭала, убри уаанӡа ҳазлацәажәоз аус ҳаӡбаанӡа, аамҭалатәи абри алшарак рыԥшааит, абри злаҳаӡбаша, иҟалаз апроблема. Уи нас аамҭалоуп, уажәы иҳалагар убри атәылауаҩра шәҟәы аҭара, азин шәҟәы аҭара, уи ҳалагар. Уи ҳалагар, усгьы ҳаҟәыҵуеит, аха ари аамҭалоуп. Егьи законала иахьа иара иахәҭаӡам аҭара, аха нас иҟоу аҭагылазаашьа, акониунктура аполитикатә уахәаԥшуазар, аҩныҵҟатәи политика, нас абри мрагыларахьтәи аҭагылазаашьа иҟоу араионқәа рҿы ԥсыхәа аҟамзар ҟалап иахьа, макьана аамҭалатәи абас лшароуп. Абри аус аанызкыло, апроблемақәа аанызкылоз ҳанрылацәажәоз, иазгәашәҭеит араионқәа рҟны, нас, шәаргьы ишәҳәеит, атехника макьана иқәыргылаӡам ҳәа. Иарбан техникоу иаҭаху убри, нас, иуадаҩу? Уи иаҳҳәеит абыржәы, Шамиль Омар-иԥа иҳәеит абыржәы ҳаналагозгьы, ҳаанызкыло ҳәа акагьы иаҟаӡам, урҭ зегьы ара иҟоуп, Аԥсны иҟоуп, иаагоуп, еиқәыршәоуп, аха ҳаанызкылоз убри акәын, аҭыԥқәа рҟны инаган иургыларц азыҳәан аимадарақәа иаҭахуп, урҭ зегьы ҟаҵатәуп, урҭ зегьы нагатәуп, еиқәыршәатәуп, нас уи анаҩсоуп абри атехника ҳәа иҟоу зегьы, абарҭ аус злаҳауа иҟоу зегьы ианықәыргылахо. Зегьы аахәоуп, зегьы шьҭоуп. Убри Аԥсны аимадара аҳәынҭқарратә наплакы, убри иалгара апроцесс, ишысҳәаз, хах қалақь аҿы инаргахьеит, ҳалагоит уа аибыҭара. Уигьы зегьы шьҭоуп, ара акымзарак ҳазыԥшым, зегьы ааргеит, ара асклад аҿы Даур идыруеит, Даур иҭыԥ аҿгьы ишьҭоуп. Иара аинструкциа аус адулан шәалгахьоума? Положение ҳәа ирҳәоз еиқәыршәоуп, зегьы еиқәыршәоуп, иахьа уажәраанӡа иаҳҳәон, еиҭагьы иаҳҳәоит, ақалақь Аҟәа, аҳабла ҿыц, Аҟәатәи араион изҭаху иҳадаҳкылоит, инеиаат, иаларҵаат ирымоу рқьаадқәа, убырҭ ҳшырҿу, уаҵәы-уаҵәашьҭахь Афон, Гагра, Гәдоуҭа, уи аган, арахьтәи агангьы Очамчыра, Гал, Тҟәарчал, урҭ зегьы еиқәыршәахоит, аха ауаа ус ргәы иаанагар, Аҟәа снеин исыԥсахуеит ҳәа уигьы рдыруазааит, аӡәгьы изыԥсахӡом ара дааин, дасу иара дахьынхо, дахьҭаҩу убри иԥсахлароуп. Уҩыза азҵаарақәагьы анцәырҵуа ауп, абаза ҳәа акраҳан, абаза акы акәзар, уа ҳнеин иҟаҳҵар иҟалои? Уи иҟалаӡом, избанзар, дасу иара дахьаҟаз, дахьҭаҩу убри иоуроуп. Уажәраанӡа иаҳҳәон, нас, Шамиль Омар-иԥагьы иҳәеит, Москва дтәаны, Қарҭ дтәаны, мамзаргьы ҽа ҭыԥк аан дтәаны изыҟаҵаӡом, аҟаҵашьа амаӡам. Ирҭаххаӡаргьы, убри ҟазҵо иҭазгалаз, убри лоуп аҭакԥхықәра зауа аинспектор ауаҩы дымбаӡакәан ак ҭалгалар машәырны, уи иалҵӡом, иҟалаӡом. Урҭ ракәын уажәы иҟоуп уҩызцәа ауаа иахьа изҭаху, Очамчыра инхо, ма Гагра инхо, убырҭгьы ҳзыҟаҵаӡом. Избанзар, убри иара убыс иӡбоуп, дасу иара иҭыԥ аҟны иоурц азыҳәан. Убырҭ зегь раамҭа ааиуеит, уҩыза агәаҳәара рымазар, убри ҳаналго, телехәаԥшрала иҳәахоит, иахьеиқәыршәо, иахьыҟаҵо, инеилаат, зегьы ироуеит. Абри ахьӡқәеи ажәлақәеи лассы-лассы ииашамкәа изныз атәылауаҩ шәҟәқәа уԥылон, убри азҵаара ус ииаргома ишыҟоу, убри шԥашәыхәо? Ари, нас, Даургьы идыруеит, аха, нас, аус адаҳулахьан абра ҳакадемиаҿы афилологцәа, Шоҭа Касҭеи-иԥа Арсҭаа анапхгара зиҭоз, Лелиа Ҳақԥҳа, абас ҵарауаа дуқәа иаԥырҵеит акомиссиа, ирыӡбеит. Ари, нас, дасу ҳа аԥсуа ажәлақәа џьара баша ажәҩанатәи икамшәац, џьара ԥсабарак иалҵит, џьара, нас, иара ҭоурыхк амоуп, изыхҟьаз ыҟоуп, аҭоурых аҿы убри зегьы инагәылаԥшны, инамаданы, ииашаны, абри ишахәҭоу 10-натә аахыс ажәлақәа зегьы ииашаҵәҟьаны абас ишыҟоу аус дуӡӡа ҟарҵан, убри имазеины иҟоуп. Убри уажәы ҳхы иархәаны, паспорттә ҟәшацыԥхьаӡа убри инаҳгоит убраанӡа, ауаҩԥсы, нас, ишиҭаху ихьӡ аниҵоит. Уи, ҳәарада, азакәан, нас, уи иҭахызар, нас, иара ижәла ас иҭахызар, анс иҭахызар, аха аиашаҵәҟьаны ужәла абасоуп, дад. Уааи, ишьҭихыр иҭахым ажәлаҿы иҽириашар, уҽуриашар уҭахызар, ужәла ииашаҵәҟьаны ҭоурых ԥсышәала абасоуп. Иуҭахызар абри, иуҭахызар ишыҟаз иан. Ава, мава ҳәа абри ажәлақәа ами, нас, аԥсуа жәлақәа, аха абас еиҭакыз, да. Вот, убри уажәы азин роуеит, аҵара уи мчыла ҟалашьа амаӡам. Аха ирдыруазааит, абри абас, нас ауаҩԥсы даахәыцт, ириашап, уигьы мҩак амоуп, уигьы иҳадаҳкылеит, абри ажәлар риашара ҳәа аршаҳаҭгақәа ыҟамзи, абри азаксқәа рҿы, уажәы убри аамышьҭахьгьы иҳадаҳкылеит, иҳамоуп абланкқәа, абри ажәла, жәытә ажәла, нас ҭоурыхтә ажәла шьақәыргылара ҳәа. Вот, убри даара имариахоит, иҳармариар ҳҭахуп, уи нас мызкыла, ҩымзала дымԥшыкәа, мчыбжьык акәзаргьы, ҩымш-хымш акәзар, избанзар, уа нас изҭахуп, гәыла-ԥсыла изҭаху дыҟоуп, аха иҟоуп, убри нас џьара схы иархәаны, џьара цәгьарак ҟасҵандаз ҳәа, ижәдыруеит, адунеи аҿы атерроризм ҳәа, маниома, ашәарҭарақәа рацәоуп, убри зынӡа аҳәа абас ирылаԥсаны арыҭара ҟалашьа амаӡам, аха иахьынӡалшо ирмарианы уигьы ҟалоит. Уигьы алшара роуеит убри ажәла шьақәыргылара. Уи проблема ыҟаӡам. Уи даара изҵаара хадоуп, нас, уи азыҳәан, уи Ҭали Џьопуа ҳәа дахагылан, убри зегьы, уигьы нас ҳгәы иҭоуп, убри анагара паспорт ҟәшаҿы. Ари атәылауаҩ шәҟәқәа рызҵаара ҳаналацәажәоз, даҽа зҵааракгьы сызцәырҵит, Шамиль Омар-иԥа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы апаспорт усбарҭа аиҳабацәа лассы-лассы ишәыԥсахуеит абри аиҳабыра, нас, изыхҟьои абри? Ну, зыхҟьои абыржәы, нас, убыс иҟалеит, ижәдыруеит, аԥхьанатә ара нас даман ауаҩы, уи нас абри апаспортқәа, ну, ииашамкәа ианрыҭаз ирацәаӡаны, иара убри амаҵура дахагылан. Ну, ҳәарада, нас убыс ирыӡбеит анапхгара, абыржәы абри зегьы асистема ириашаны ауаҩԥсы дааныжьны, абри нас иашамкәа абас аилагарақәа ахьыҟаз, ну, хәыҷык иашам ҳәа ирыԥхьаӡан, иара нас даҽа усахь диарган, ҿыц ауаҩы дарҭеит. Нас уагьы нас џьара мзызқәак ирыхҟьаны, уажәы Даур Владимир-иԥа дамоуп. Ари аусура даараӡа ихьанҭоуп, имариаӡам. Изыхҟьаз уи нас, ижәдыруеит, ишакәым иакәым ҟарҵан аусуцәа, абри апаспорт ҟәшақәа аусуцәа Аԥсны ашәарҭа дуӡӡа иҭадыргылеит. Ҳхыԥхьаӡара дырмаҷит, аԥсуаа ҳхыԥхьаӡара. Шаҟантә исҳәахьеи, еиҭа исҳәоит. 2011 рзы абра иҳадыруан нас алхрақәа аамҭа аныҟаз, еиҳарак 52 аума, 14 аума, нызқь процентла аԥсуаа ҳаҟан. Егьа ҳаибаргәамҵыргьы, Аԥсны аҭоурых, алахьынҵа ануӡбо, аӡәыкны еицыҳаӡбоит, избанзар Аԥсны аҳәынҭқарра ҭазырхода. Аха 2011 инаркны иҟалаз ахҭыс 30 процент ҳҟалеит, иаҳа-иаҳа ҳмаҷхо ҳҟалеит. Ҳара ҳаԥсадгьыл аҿы ҳхатә зҵаарақәа ҳзымыӡбо, демократиатә принцип ала. Уи даара шәарҭара ду иҭанаргылеит. Убри азыҳәан убри амаа зку, аӷәра зку, сҳәап, ҷыдала изыӡбо абри аус апаспорт аҟәшақәа аиҳабацәа, ипаспорт маҵура ахада. Убри азыҳәан даара иуадаҩуп. Уи џьара нас гхақәак ыҟазар ҟалап, џьара нас, ну, аӡәы ус изымузар ҟалап, сыздырам, убри инамаданы уи аус мариоуп, Даургьы нас абра уажәы аус иуеит, ҳәарада, аха, ну, уаҵәы иаргьы дрыԥсахыр ҟалоит, џьара усқәак. Ари усуроуп, ари ротация кадров, ари аҳәынҭқарра амаҵура иадҳәалоуп. Ари нас, усҟак нас ари ԥхашьароуп, ииашаӡам ҳәа уҳәаргьы ҟалаӡом, ари ицо естественный процесс урысшәала иҳәозар. Даур Владимир-иԥа, шәара апрель мза азыҳәан ҳанеиқәшәоз ҿыц шәарҭеит усҟан ари амаҵзура, иара апаспорттә визатә маҵзурагьы ахьӡгьы рыԥсахит, афункциақәагьы рҽырыԥсахит. Убри аус иазеиӷьхама? Аус, Ушьҭа ԥыҭк аус шәухьеит, аус изеиӷьхеит, изеиӷьхеит, избанзар, усҟангьы иаҳҳәон, араион цыԥхьаӡа, араион аначальник милициа ҳәа дахьамоу, уи иподчинение аҟны иаан, ус ами? Уа дара ишырҭахыз егьыс иаан. Уажәы зегьы аӡәы изхәыцуеит, аӡәы ҳәа ишԥа, са схала сакәзар изхәыцуа, ари аминистр, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра дыҟоуп, ари иҵегь аиҳабыра иҟоуп. Убырҭ зегьы еимадоуп. Ари абас иҟаҵа, ари ас иҟаҵа ҳәа аӡәгьы изиқәыӷәӷәаӡом. Уагьы иара абзиарақәа иахьамоу иҟоуп. Нас аҭыԥқәа рҟынгьы ахылаԥшра ианаҟарҵоз иҟамзи, аха иаҳа иара усгьы иаҳа иармариеит ҳа ҳаҩныҵҟа. Нас иахәҭақәамыз аҟаҵарагьы ушьҭа ирылымшо иҟоуп, избанзар, егьа џьара ицаргьы, дара рхала акагьы рзыӡбаӡом. Зегьы ара Изрылымшо, избан акәзар, нас зегьы рзимаӡаӡам, иара абри амаҵзура аусзуҩцәагьы изакәанымкәа апаспортқәа шрырҭоз. Ирзаҟаҵаӡом, изырзаҟамҵо убриоуп, аҭыԥқәа рҟны рхала акагьы рзыӡбаӡом. Абра имаакәан, абра ҳахәаԥшыкәан, абра нас араионқәа дара иахылаԥшқәоу иаами, убырҭ идыдмырбакәан, иахьа игәаԥханы, иахьа илҩаан аӡәгьы акагьы изиҭаӡом. Ара ианаалак, ара ҳанахәаԥшлак, иҟоу агхақәа ианаҳбалак, иахәҭазар иахәҭоуп, иахәҭамзар иахәҭаӡам, убыс иҟоуп. Егьыс ԥаса дара рҭыԥқәа рҟны иҟарҵоз иалҵӡом. Насгьы, Асҭанда, абри анацәкьарақәа, нас абри ашьҭақәа шьҭамхкәа уи апаспорт асистема унаҭаӡом ҳәеит. Усгьы ухәыцыр ҟалоит, даҽаӡәы итәы дааир ҟауҵар. Уи ҟауҵар, нас иара убри ҟазҵаз ауаҩԥсы апаспорт иҭахыми, иара дааир ари аҟаиҵара асистема иаразнак ицәырнагоит. Ари еиԥшуп, ари акәӡам ҳәа. Убри азыҳәан убри ҟамҵакәа ҟалашьа амаӡам, насгьы сгәаанагара убыс иҟоуп, абри аантәи аинспекторцәа иаҳа абри азҵаарақәа, нас иҟало, иҟамло, убри адкылара иаҳа уаҩытәыҩса фактор ҳәа зырҳәо, человеческий фактор ус иуҳәозар, иаҳа ирацәан. Уажәы еиҳарак атехника. Атехника абааԥсы уҳәа, сыуа иоуп, сашьа иоуп ҳәа узаҳәаӡом, техника техникоуп, аихоуп, апластмассоуп, изалнакааӡом. Убри азыҳәан убранӡа инаҳгеит убри асистема, аинспектор идикылоит, аинструкциа имоуп, днаԥхьеит, инструкциа иану еиқәшәозар, идикылеит, еиқәымшәозар, иалаиҵаргьы, иара убра инапынҵа аанижьроуп, електронтә напынҵа. Убри аныҟаиҵо, иакәым ҟазҵаз, нас уажәы 30 000 паспорт ршаны иман, ҩышықәса ҳаҿуп, аарлаҳәа абыржәы аҭҵаара ҳаҿуп, абри зыӡбада ҳәа. Абри асистема иаразнак ари ҟазҵада, ари Шамиль Аӡба, ари Асҭанда Қьецԥҳа, ари абас, абас, иара асистема ианарбоит, уаҩы изыҟауҵазеи ҳәа уааихыргьы, нас шьоуӷатә кодекс дауҭаргьы, уоуеит, иаҳа-иаҳа иармариахоит. Џьара-џьара атәылаҿы паспортк ишан, аԥыза-министр аусура дамхар, ара 30 000 паспорт ауаа ирырҭан изыхәҭамыз, иахьа абыржәраанӡа, избанзар, ҳшьоуӷатә кодекс иара асистема ани ари експертиза аҭахуп, аҭҵаара аҭахуп хәыҷык, нас, ну, еиқәшәомызт. Аха, анцәа иҳәар, уажәы аҵыхәанӡа инеит аус, лассы иӡбахоит убригьы. Асҭанда, еиҭасҳәоит, аинспекторцәа рхыԥхьаӡара иацаҳҵеит. 20-ҩык ҟалоит, 20-ҩык еиқәыршәахоит компиутерла, 20-ҩык еиқәыршәахоит асканерла, аус даараӡа иманшәалахоит, даараӡа еиласхоит, аха ауаа рахь аҳәара ҟаҳҵоит, Аҟәа араион иҭаҩу ауааԥсыра иахьагьы уаҵәгьы азин рымоуп анеира, инеиаат, бзиала иаабеит. Аха егьырҭ араионқәа хәыҷык ачҳара аадырԥшаат, лассы Гәдоуҭа, Гагра, нас Афон ҿыц, мчыбжьык, 10 мш аҩныҵҟа уагьы ҳалагоит. Ну, иманшәалахоит. Шәа иаҳгәалаҳаршәап, аԥхьанатә 2006 рзы ҳаналага апаспорт аҭара ишыуадаҩыз аҭагылазаашьа. Даара иуадаҩын, даара асистема иашьцылон, ари ҳзыҟамҵеит, ари ҟалеит, ара аусура иаҟәыҵит, ани ари шырҳәоз, иахьа ԥышәа роуит, ирдыруеит, аха ари асистема убри здыруа, аригьы иманшәаланы идикылоит, лассы иҵоит. Аамҭа аҭахуп хәыҷык. Мызкы аҩныҵҟа аҭагылазаашьа зынӡа ҽакхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Еилкаауп, ауааԥсыра нас еиҭахгьы иргәалаҳаршәеит, иарбан бзызқәоу изыхҟьоу егьырҭ араионқәа рҟны иахьа уажәраанӡагьы апаспортқәа ахьрырымҭо, аха нас иҟаз аҭагылазаашьа ҳҳәеит, иҟало атәы ҳҳәеит. Сара абри ала ҳаиҿцәажәара хсыркәшар сҭахуп, иҭабуп аамҭа ԥшааны ҳастудиа шәахьаҭаз, иҭабуп ҳаиҿцәажәаразы. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәареи сареи ҳаибабоит ари аефир аҿын даҽа мызкы ашьҭахь. Уажәы абзиараз.